Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Yircir ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-aer zir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae dawrcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq yurgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, like bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, comment bof-anr naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, message pawnae dawq ngaeq-anr laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr tiqpaw dzer ja-anr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov lafkhoer yufya buibanq-anr yufluf-eu maqngeur nar, seryoq-anr, serkar-anr, hoya-anr yufluf-eu nargawr lavsav luf-eu jawrnar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr maqaer taqler luf-ur, yawkawr maqaer beular luf laer Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq sharcaw ma de. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aryamq-anr maqbi smq paq-aer, aryamq nymr nymr laer zmq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq laer mae. Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq arlawq. Aqkaq dawq nar ngaq-anr maeq-aer nya khoerlof maqngeur nar, ဘုရားသခင်ရဲ့ အကြံအစည်တော် arlawq, manqdawq nae-a nar, Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq arlawq, Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq maqngeur nar, Miqyaer-euq nuinoeq laer aer paq nga laq. Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq laer nar yawmuiq mya arlawq. Miqyaer nae noeqtaq jeq laer dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawzaq 11-anr haw ma. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawzaq 11-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, iqnan nar aqgar ngar Aqkaq Jarlif-anr maqanr nya lawq, maqanr Jarlif pantaq le. Tiqpov Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawmaf arpoeq bi teq-ir paq-aer ghae-eu jeq maqaer, nawmaf noeqtmq-eu jeq byov-ir paq-aer maqaer, ngar maqnoeq laer boftaq mae. Manq dawq-awr nae aqgeu nar, ငါသည် သင်တို့အကျိုး နည်းစေခြင်းငှာ ကြံစည်သောအကြံ မဟုတ်ပဲ Nawmaf arpoeq teq paq-aer, nawmaf daqga paq-aer, nawmaf bi smq-ir paq-aer ghae-eu nuinoeq ngar maqnoeq laer aertaq mae arlawq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq jeq-aq heulof nga arlawq. Khoernar nyiq dawq tiq dawq jov nga ngeur nar, nawmaf သင်တို့သည် မျှော်လင့်သောအကျိုးကို ရမည်အကြောင်း ငြိမ်သက်စေခြင်းငှာသာ သင်တို့အဖို့ ကြံစည်သောအကြံကို ငါသိ၏။ Nawmaf nae noeqtmq taq-euq jeq za-eu uqtaf, nawmaf nuisar of-eu jeq zani taef-aer ngar noeqtaq-euq ma laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr-eu ngae, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr bae khaer-eu jeq jav-eu mae arlawq. Aqdui-anr khoerjeq khaer ngae, aqdui-anr daq bi ga-ir-eu laer, aqdui irshaq bi shaq-ir-eu laer, aqduimaf arpoeq bi teq-ir-eu laer, aqduimaf myavpyawq navmaer bi cawv-eu laer, aqdui-anr shar-eu maqngeur nga, aqdui-anr khaer-eu maqngeur nga laer mawrlar nya arlawq. Aqmeq. Aqduimaf yawnymr nymr laer dzawgeuf-eu lafkhoer ghovshaw lar paq-aer ya aer nar, aqjox dzawgeuf paq nga ngeur nar, iqnan nar yawbae deuv laer khawf yaq sawr nga arlawq. Aryamq nymr nymr zmq baqdanae tiqpov taef-aer ngaeq nar ghawqmanr ir mirnae, aryamq nymr nymr laer zmq lafkhoer yawbae deuv dzawgeuf ma. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf ma arlawq. Aqbyaqhaq daefzir nar shurdan ghawqmya pyawq nae dzawgeuf nya mae arlawq. Aerkhawf iqnan nga taq ngeur nar, Miqyaer nae noeqtaq-euq jeq byanlarni gharduq, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae khaer-euq jeq jav-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 1-anr nae hawngae jawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, aqyawf arkhof 100 byanlar-euq gar za-euq aqli tiq li taef-aer jawr-eu khoer, khoerba mawrli gawqjawq-anr sheuq-eu lar-awr nae miqdzaq jan puiv-awr nae lawr-eu shaer-eu jeq mrlar-awq laer, aqli tiq li taef-aer ghae khoer saef-aer nae miqdzaq jan puiv gharduq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr khaer-eu mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqli tiq li taef-aer jawr-eu saef-aer nae miqdzaq jan puiv-eu Miqyaer shar nar bifpeuq paq-aer mya lor. Maqawq-a arlawq, maqawq-a arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer arlawq, zaq aqli maqgeuf mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aqli geufmawf nya laer puq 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 puq-awr puq puq nar aqbur taef-aer puq myaq taq ghawq jawr. Aqbur maqgeuf mawf jir maqjawr-a arlawq. Aqbur geufmawf nya laer puq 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 puq-a aqli taef-aer oeq ghaq ngaq ghaq puq taq khawf jawr mae arlawq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer. Aerkhawf heugar Jarlif-anr ardanqbae sanqbof 22-anr Sanqpaq Miqyaer sharluf-eu Aqbyaqhaq-euq aqli heughaq nar, aqli tiq ghaq taef-a arlawq. Aqbur khawf maqjawr-a, aqli khawf maqjawr-a, aqyawf tiq ghaq taef-a. Aqyawf 100 khof byanlar ghaq parbaw-euq mae arlawq. Aqdui aqkaqzaq deuq jir ngaeq mae arlawq. Arkhof khawvlar ghaq daefle-euq zaq-anr yawr gaq laer, arkhof khawvlar ghaq baw-euq zaq-anr gaq duidui mae laer, aqdui jir aqkaqzaq deuq jir ngaeqluf mae arlawq. Aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoer mawrli gawqjawq-anr sheuq-eu lar-awr nae miqdzaq jan puiv nae lawrnaeq lar laer Miqyaer khaer ngae, Aqbyaqhaq pawnae noeq-euq nuinoeq deuq aqdui maqdzawgeuf ni, Miqyaer pawnae noeq-euq, Sanqpaq Miqyaer pawnae noeq-euq nuinoeq dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar Aqbyaqhaq-anr aqli tiq ghaq taef khawf bisaef-awr nae daq lavga naeq-eu laer janr-euq maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer nar Aqbyaqhaq-anr aqli tiq li taef khawf bisaef-awr nae bisaef cuf-awr nae myavpyawq navmaer bicawv-eu laer janr-euq maqngeur-a. Aqbyaqhaq aqli tiq li taef-aer jawr-eu khoerghaq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer janr-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer khaer-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer shar-eu jeq jav ngae, khaqduq ni noeqcaev peuq-eu lafkhoer mr ngaejawr-aq, aqdui-anr irsaq lavsaq laer maqngeur, aqdui-anr myavpyawq navmaer lavcawv laer maqngeur, aqdui daq bi ga-aer laer maqngeur ni, Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer bidov lar-eu jeq bipyeuf-eu laer aqdui-anr shar-eu, aqdui-anr khaer-eu jav nya nga de nyir deuq-or. Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq-aq, aqdui daq bi ga-aer laer maqngeur nga. Aqdui irsaq bi shaq-eu laer maqngeur nga. Aqdui nuima cawv-eu myavpyawq navmaer bicawv laer maqngeur nga. Sanqpaq Miqyaer aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer aqdui-anr shar-eu jeq jav nga. Aqduimaf Kalizaq lafkhoer arlawq, ghawqmyani mrpaq sarpaq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer nar tserbymr tiqbymr ngaq-anr bikhof laf laer aer-eu khoer, or, tserbymr tiqbymr bif nae irsaq bi bif shaq-awr nae-euq daq bi ga-aer laer maqngeur-a. Or, Sanqpaq Miqyaer nar uqduq tanqnymr tsov ghar dawv daq mawr laer aer nga, jeq maqjeq. Or, Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr bae daq bi ga-aer-eu irsaq bi shaq-aer laer maqngeur. Aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer noeqtaq-euq nuinoeq jav-eu mirnae, aqyawf khoerlof-aer khaer-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-euq aqli baqdanae mirtsaq khoertav yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq noeqtmq taq-euq baqdanae, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nawqli tiq ghaq taef khawf mawrli gawqjawq-anr sheuq-eu lar-awr miqdzaq jan puiv-awr lawrnaeq lar-awq laer aer-euq mae. Sanqpaq Miqyaer jawr paw nae aqduimaf dzawgeuf ma lawq. Aqbyaqhaq paw nae noeq-euq dzawgeuf maqngeur. Miqyaer jawr paw nae noeq-euq aqduimaf dzawgeuf ma. Miqyaer jawr paw nae noeq-aq, Aqbyaqhaq-anr daq lavga gaq-eu laer, Aqbyaqhaq-anr myavpyawq navmaer lavcawv-eu laer, Aqbyaqhaq bi shafdawr-eu laer, Aqbyaqhaq bi shaqsaef-eu laer janr-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer janr-eu mae lawq. Aqmeq. Khoerlof durni Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr bi shaqsaef-eu laer, aqdui-anr myavpyawq navmaer bicawv-eu laer, aqdui-anr lavshaq lavzanq-eu laer, aqdui daq bi ga-eu laer, aqdui bi shafdawr-eu laer, nuinoeq tiqpawf-iq maqanr ni, aqdui bidaef dzaqlar-awr nae, aqdui arpoeq baw-eu tsawrhaq bipyeuf lar-awr nae, aqdui nae noeqtmq jeq-anr ledov-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kur mae. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr baqdanae yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq noeqtaq-euq baqdanae, aqyawf nae noeqtaq-euq jeq jav-eu baqdanae aqdui-anr kur mae. Tormar-iq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqtaq-euq nuinoeq laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naqkar-euq. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-euq nuisar of laqkhaq caer tsof ngae-eu jeq hawr-eu, tsaqler jawrler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq.